Pulang. Bima, sayang papa nggak? Ya. Sedikit apa banyak? Mana? Banyak. Sayangnya banyak. Cium. Pak, udah cepat nambang ya. Itu dipapali. Kenapa Aa nangis? Kenapa? Aa nangis tapi nggak ada air matanya. Kenapa nangis lagi tambah lagi? Air matanya habis. Iya. Ya udah nih, minum yang banyak ya biar air matanya air lagi ya. Udah ada Tita. Dadah. 2, 3. Aku papa lagi. Semoga papa kerjanya hebat. Wow. Kok kalau saya kok pakai gunting? Kakak nggak pun rambut. Kalau Api bikin rambutnya, kayak Api bikin Lemnya pakai tangan kanan, Pak Bos. Iya. Papa. Itu. Nah ini. Baru sedikit udah capek. Kurang banyak. Kita harus menang ya. Api kalah sama Pegangnya gimana? Tata. Iya, makan aja cepat. Api kalah ya. Belum Iya. Ini belum di- Menang kalau kalah kan? Kalau menang. Tempel. Kalau menang kalah. Tempel. Kalau menang. Ini loh yang putih-putih, masih di situ lah.